ingok. Ya Allah, Mbut. Dicokot. Ayo, ini nama kuane. Wis tunggu iki lho. Iki kana rosen nama man-man, ini nama kuane. Kaman ikan wa. Bu ya kan wa lah, wa cita wa piao liang ah. Ngomong gara saudara, ini kembar. Kembar beda generasi. Aduh. Gue malah belum bunuh nih gue nanti. Jadi ngomong ngerti deh lah, enak beda nih. Mas buat, wah no. Nah. Man-man pun no. Hau ing ho. Man-man. Coba. Coba. Eh, melu deh. Ko lai. Ya biasa tau lo. Eh. Tofu很好吃，干妈你不要豆腐，你呀、啊？豆腐很多维他命耶，知道吗？哦，你呀、啊，豆腐很好吃呢。你是豆腐？好不好吃呢？八月。这很好吃，干妈你不要？老阿呆。那个呢？你那么好，吃很多肉。完了。那大红莲不？那个阿拉伯的。妈。妈。给那大红莲。安泰，安泰和安在班，因为不孤单。Namamu di atas pinggang angkasa. Gimana buat cerdak-cerdak kaya? Loh, gimana cerdak-cerdak kaya? Koplak, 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 koplak. Ini mana yang nyawa sih? Sikirku cemepan. Hey, you. Hey. Yeah. Hey. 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 这个没有咸啊，是甜的。没关系，我让可以慢慢吃那个味。有，不是，他不是该吃那个不该用的那。没有了，哎哎，不能吃。他又不听，不让人吃了，不能，不能因为，那没不吃。现在他怎么吃？现在你今天？Ayo dimakan, udah makan aku ntar kok balik, kok balik, balik pun. Kok tak makan? Tak makan kok? Udah nanti sih mbok di korea tak makan. Koprak. Kan adem, dingin gak enak. Nah dok. Lagi adem ya. Udah iya maksudnya lewis dari kulkas kan anyep. Enggak bisa kalian kulkas. Mambu. Bye, Miola. Mira, nak kerja, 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 kerja. Pansang, mingguan sampan.